Tuku kia Sihova hako ʻo ʻEla. Tuku kia Sihova e kolōlia mo e mālohinga. Tuku kia Sihova e kolōlia ʻo hono huafa. Hū kia Sihova ʻi he teunga tāpuhā. Ko e leʻo ʻo Sihova ē ʻi he ngaahi funga vai na. Ko e leʻo ʻo Sihova ʻoku haʻaki mai. Ko e leʻo ʻo Sihova ʻoku fakangengei. Ko e leʻo ʻo Sihova ē ʻoku laiki ʻa e ngaahi sita. ʻIo, ko e leʻo ʻo Sihova ʻoku ne lulu ʻa e toafa. Ko e leʻo ʻo Sihova ʻoku ne fāʻeleʻi ʻa e fanga tia. Pea ʻi hono temipale ʻoku haʻaki mai kotoa kolōlia. Ke tau lotu. ʻE Laumālie, meʻa mai ʻa feitaulalo kia au. Tali ʻa ʻemau feinga ni, haʻu ʻo silaʻi au maʻau. Tāpui hoku ʻatamai ʻo ngaohi haʻo fale ai. ʻI he huafa ʻo e Tamai, ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko e folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻetau hiva pea mo e lotu ʻi he Sāpate ʻuluaki ʻo ʻEpifani, ka ko e Papitaiso hotau ʻEiki, ko e 447 ʻo e himi. ʻE Laumālie Māfimafi, haʻu ʻo ʻaʻahi ho kakai, Ko koe pē naʻe tupu ai ʻa homau ngaahi ʻatamai, haʻu mo ha ivi mei he langi ʻo tufa ke mau fonu ai. ʻĒmeni. Kole atu ke tau kau fakataha ʻi he lotu. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai taʻengata ʻa e ʻAfiona. ʻIo. Ko Sihova ʻElohimi, ko e ʻEiki, ko homau ʻOtua. Moʻoni. ʻIo. ʻA e ʻAfiona ʻoku taau ke ʻaʻau ʻa e fakangeingei mo e langilangiʻia kotoa pē. ʻIo. ʻIo, neʻineʻi kalanga ʻa e kau selafimi mo e hosite ʻo langi. Moʻoni. ʻA e tāpuhā, ʻa e tāpuhā, ʻa e tāpuhā Sihova Sāpaoti. Moʻoni. ʻIo, ʻoku feʻunga pē ia mo e ʻAfiona he ko e mafai, ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, ko e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. ʻIo. Ko e pule aoniu, ko e fakatupu ʻo hēvani pea mo māmani. Moʻoni. Pea ʻoku mau punou ʻo hū atu ki he ʻAfiona pea mo e loto fakaʻapaʻapa moʻoni. ʻIo. Pea ʻaʻau ʻa e kolōlia pea mo e fakafetaʻi. Moʻoni. He ʻoku ʻikai ha maama pe takalangi te ne lava ke fakafuofua ʻa e lahi ʻo e māfimafi ʻo e ʻAfiona. ʻIo. Pea heʻikai lava ʻe homau ivi fakaetangata ke kailavaki ʻa e huafa ʻa e ʻAfiona. Moʻoni. Ko kimautolu ko e kelekele, ko e efu, ko e meʻa noa pē. ʻIo. ʻOku mau holo kelekele ʻi ho ʻao, ka ʻoku mau hū atu homau loto mo homau laumālie kiate koe, ko homau ʻOtua. Pea ʻoku ʻi ai pē ʻa e Saame ʻo e ʻaho ko eni, tuku kia Sihova ʻa e kolōlia mo e mālohinga, tuku kia Sihova ʻa e kolōlia ʻo hono huafa. Hū kia Sihova ʻi he teunga tāpuhā. Mau fakafetaʻi ʻemau aʻusia ʻa e uaʻi Sāpate ʻo e taʻu ko eni. Ko e kamataʻanga ʻo e faʻahitaʻu ʻo e ʻEpifani. Fakamahino ki he Kalisitiane kotoa pē. Ko homau tala ia, ke mau talatala atu pea fakahaaʻi ʻa e ʻOtua ʻi hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ʻi māmani kātoa. Ka ʻoku mau ongoʻi ʻa e ʻikai lava homau fatongia. Ia pē ko e vaivai ʻemau tui, pea mo ʻemau lau ʻa e folofola ke mau ʻilo homau kita. Pea ʻi he taimi lahi ʻoku mau nofo pē ʻo kai mo inu he ngaahi tāpuaki ʻa e ʻAfiona. Mau hīkisia ai ʻo pehē homau ivi mo homau poto. He pongipongi ko eni ʻoku mau ʻunuʻunu mai pea mo e loto fakatomala moʻoni. Mo kole fakamolemole atu ki he ʻAfiona. Lahi fau ʻemau hīkisia, mau meheka mo ʻemau mānumanu. Lahi ʻemau fakamatala mo ʻemau taimuʻa. ʻIkai ngalo ʻiate kimautolu ko e tōkaimaʻananga ʻa e ʻAfiona, ʻoku ke ʻafioʻi ʻa e meʻa hono kotoa. Pea moʻoni pē ʻa e lau ʻa e Saame, ʻoku teʻeki ke mau nofo hifo pe tuʻu hake, kuo tokaʻafioʻi he ʻAfiona homau tūkunga. Ke hakule ʻo ʻiloa, pea ʻoku ke vavanga ki heʻemau fakakaukau kei mamaʻo. He ʻoku teʻeki ke aʻu ki homau ʻelelo ha lea, uē, kuo ke meaʻi ʻEiki hono kotoa. Pea ko ia ʻe ʻOtua, pongipongi ko eni fakamanatu kia kimautolu homau ʻuhinga mo homau mahuʻinga. He talanoa papitaiso Sīsū. ʻE fakamahino ko e ʻofa ʻoku aʻu mai ʻi ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻE ui kimautolu ko e fanga fānau ohi ʻa e ʻAfiona. Mau kau ai he lau ʻi he pongipongi fakakoloa ko eni. Kae tuku pē ke mau hūlā pē ʻi he feilaulau taʻe tuʻo taha naʻe fai he funga kolosi. ʻE fakamolemoleʻi ai ʻemau ngaahi angahala. Pea ngalo hifo ai ʻemau hia kotoa pē. Pea ʻufiʻufi ai ʻemau kovi ʻi heʻene pekia ʻi fonualoto. Mo e fakatuʻamelie ʻoku mau tui ki he toetuʻu ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻE fakamoʻoni ʻoku ʻikai ke mate ʻa mate, ka ʻoku ʻi ai ʻa e moʻui taʻengata. Mau kau fakataha ai ʻi he efiafi pongipongi ko eni, pea mo e potungāue ʻo Nouti. Kua ke fakamālōʻia, he kuo mau tūʻuta ki he taʻu foʻou ko eni ʻi he ʻofa ʻataʻatā pē ʻa e ʻAfiona. Mālō. Pea ʻoku lau ai homau kai, ke fai ai homau fatongia totonu, ko e lotu ki he ʻAfiona. Fakafetaʻi he ʻoku laumālie lelei pē ʻa e ʻEiki ʻe tanu tukuʻau ka ʻumaʻā e fānau ʻa houʻeiki. Lelei pē ʻa Vakalahi mo Putuʻihuo mo e fale ʻa matāpule. Fakafetaʻi ʻoku lelei pē ʻa e tangataʻeiki setuata kae ʻumaʻā ʻa hono fale. ʻA ia ʻoku tuʻata mālōlō ʻo ʻIkuvalu Taha, Fekau Maʻu ʻIneti, pehē ki hona fāmili. Moʻoni. Holoaki kae ʻumaʻā e fānau. Moʻoni. Fakafetaʻi ʻoku ongo mai he ngaluope ʻoku lelei pē siʻi kau tangataʻeiki ʻo e lotu. ʻIo. ʻIo. Ngaahi faʻē fita, ko e vāsi koula ʻo e tōkanga ngoue ʻo Nouti. Moʻoni. ʻEmau talavou pea mo e finemui ʻo aʻusia ʻemau fānau. Mo kinautolu ʻoku mau feohi he ngaluope ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Moʻoni. ʻA e fakafetaʻi he ko e moʻui ʻoku mahuʻinga. He ka ʻikai ha moʻui ʻoku ʻikai ke ʻamautolu ia ʻa e ʻaho ni. ʻIo. ʻA e fakafetaʻi hoʻo finangalo lelei matafi ʻa e hoʻo finangalo ka ke hanga ʻo fakamoʻui kimautolu. ʻIo. Pea mau hū atu pea mo e fakafetaʻi he kuo mau ʻinasi ai ʻa e kau angahala ko kimautolu. Moʻoni. Mau fiefia ʻe ʻOtua ke mau kau fakataha ʻi he malanga ʻo e faʻahitaʻu ʻo ʻEpifani ko eni. ʻIo. Fakamoʻoni ʻi loto ʻi heʻemau moʻui, ko e ʻOtua ko ʻemau Tamai ʻoku mau tui ki ai. Moʻoni. ʻIa Sīsū Kalaisi ko e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻIo. Ko e tolu ni ko e toko taha pē. ʻIo. Ia ʻoku kamata ʻaki ʻemau fononga ʻi he taʻu foʻou ni. Ko ia ʻoku kapiteni ʻi he folau, pea ko koe ʻoku tākaua mo kimautolu. Moʻoni. ʻAho ko eni toe ofongi mai ai he kosipeli ʻa e hifo ho ʻAlo ki māmani ʻo ʻai kakano. ʻIo. Pea ne hoko atu ke fai ʻa e finangalo ʻa e ʻAfiona, ko e malangaʻi ʻa e kosipeli, ko e fakaʻā ʻa e kui, ko e fakaʻeveʻeva ʻa e heke. ʻIo. Ke pani ʻo vete ange homau pōpula, pea fakatauʻatāina mei he angahala. ʻIo. ʻOmi ʻa e fakamaau totonu, ʻo tataki kimautolu, pea ke fakahaofi kimautolu. ʻIo. Ko e mahuʻinga ia ʻo e manatu melie ki homau ʻaho naʻe papitaiso ai kimautolu. Ke fakamoʻoni ʻoku ngāue mai ʻa e ʻOtua kiate kimautolu. Pea ʻoku ne ʻafeitaulalo ʻo hangē ko e hōifua ki he papitaiso ho ʻAlo. Moʻoni. Tohi ai kimautolu ke hoko ko hoʻo fānau. ʻIo. Mole atu ko e taimi lahi naʻa mau papitaiso pē ki ho sino hā mai ko e siasi. Ka mau fakatōtōmui pē ki he kovinānite pea mo e tukupā naʻa mau fai ke mau ʻofa kiate koe ʻaki kotoa ʻemau moʻui. Pea mau ʻofa ki homau kaungā fononga ʻo hangē ko ʻemau ʻofa kiate kimautolu. ʻIo. Manatu mai he ʻaho ko eni ʻa e papitaiso kimautolu ʻaki ʻa e vai. Ka ʻoku ʻi ai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona. ʻIo. ʻIo. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni he taipe ko e lupe. Ke ne ʻōʻōfaki kimautolu, ke ne tākaua mo kimautolu, ke ne ngaohi kimautolu ke mau tafoki mei he kovi kae tui ki he ʻAfiona. ʻIo. Pea foaki ʻemau moʻui, ʻemau koloa, ʻemau paʻanga, ʻemau fānau, mo ʻemau meʻa kotoa pē. Ke fakahoko ʻaki ʻa e finangalo ʻo e ʻAfiona. Moʻoni. Ko eni te mau toe fakamanatu homau papitaiso, ko e mate ki he angahala pea mo e moʻui motuʻa, ʻo fakatatau ki he pekia ho ʻAlo. ʻIo. Hake hake, ko e fakafoʻou ʻemau moʻui ʻo hangē ko e toetuʻu ʻa Sīsū. Pea ko e fakaʻamu ia ʻo e taʻu ko eni. Ke mau fakafoʻou ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Kuo hifo ʻo fāʻofale ʻi he ngaahi fāmili ʻo e siasi. Pea ke ne tataki kimautolu he taʻu foʻou ni. Fai homau fakahivia, fai homau fakamālohinga. Ui ia, kuo papitaiso ʻi he vai pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻIo. Tāpuekina ʻe ʻOtua ʻa e tangataʻeiki setuatā kae ʻumaʻā hono fale. Tuku ke hoko mai ʻa e fakafoʻou ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻIo. Fakapulupuluʻaki kinautolu ʻi he ngāue fakasetuata ʻo e taʻu ko eni. Moʻoni. Mai ʻa e tangataʻeiki setuatā Lavaka Malakai kae ʻumaʻā hono fāmili. ʻIo. Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona ʻo fāʻofale ʻiate kinautolu. Pea fakafoʻou mai ʻi heʻenau kovinānite ke tauhi kiate koe. Pea ke foaki ʻenau moʻui ke fakahoko ho finangalo. Mau hapai atu ʻa e ongo setuata mālōlō pea mo hono fāmili. Ke faitāpuekina he Laumālie Māʻoniʻoni ko ia ivi pea mo e mālohi. ʻIo. Ke ai hona loto fale mo ʻena moʻui mo honau fāmili. Ke fakakakato ai ʻa e finangalo ʻo e ʻAfiona ʻi he poupou pea mo e tuʻu tafaʻaki, ʻi he lotu pea mo e hūfia. Mau hapai atu ki he kau tangataʻeiki ʻo e lotu Sea Talāsiti ʻoku 81, ʻa e faihiva Viliami Toʻia, mo e toenga e ngaahi tamai ʻo kotoa pē ʻo e siasi. ʻIo. Tekina ʻenau tui mo falala kiate koe pea hoko ʻa e folofola ko e maama mo e tūhulu kiate kinautolu ʻi he fataki ʻo e ngaahi fatongia ʻi he fāmili mo e siasi. Pea faitāpuekina pea fakamonūʻia. Mau hapai atu ʻa e Potungāue ʻa Fafine ʻa e hoa ʻa e faifekau Pulotu Palu. Palesiteni Faʻaki Toʻia kae ʻumaʻā ʻa e toulekeleka Uineta Hafe. Mo siʻi ngaahi faʻē fita kotoa pē ʻo e siasi. Ke fai mei langi na hono fakafonu pea fakakoloaʻaki ʻa e Laumālie ʻo e ʻAfiona. Fakafoʻou ʻa e moʻui, sino, ʻatamai mo e laumālie. Pea tuku ke nau tali ʻa e angi fuli pē ʻo e fili ʻo honau lakanga. Ke nau kei hoko ko e akonaki ki he fānau, ko e poupou ki he husepāniti. Ko e mataʻikoloa ia ʻi he ngaahi fāmili kotoa pē. Ko e faʻē fita ʻoku mahulu ange ʻi he maka kula koloa. Faitāpuekina pea fakamonūʻia. Mau hanga atu ia ko e talavou pea mo e finemui ʻo e siasi. ʻOfeina Tuʻihalamaka kae ʻumaʻā Monique Kanatea. Tuʻitavuki Palu kae ʻumaʻā Tākai Tuʻuholoaki. Pea pehē kia fānau pea mo e fānau ako. Pehē ki heʻemau lautohi fakasāpate. ʻIo. Mo e lautohi Meleane Malakai kae ʻumaʻā Tiu Kanatea. Mau momoi atu ʻemau fānau ki he ʻAfiona. ʻIo. Ke fai honau faitāpuekina. Hoko ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fakafoʻou ʻenau moʻui. Ke nau fai ha tuʻutuʻuni tonu ki heʻenau moʻui, ha fili fakapotopoto. Pea ke nau falala ki he ʻAfiona hoko ko e fānau ʻapasia talangofua. Pea ke loa pē ʻa Sīsū ʻi heʻenau lea, ngāue, pea mo e moʻui. ʻIo. Ki he fānau kotoa pē ʻoku teʻeki ke mau papitaiso ki he siasi. Fakamanatu ko e fatongia ia ʻa e mātuʻa ke ʻomi ʻa e fānau ʻo papitaiso. ʻIo. Ko e misitelio ʻo ʻemau tui fakakalisitiane. Ko e fānau, ko e tofiʻa pea ko e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua ki homau ngaahi loto fale. ʻIo. Tui ʻa e Metotisi, ke ʻomi ʻa e fānau ʻo papitaiso ʻi he Laumālie ʻo e ʻAfiona. He ʻoku ʻi ai ʻa e ʻOtua ke mau kau fakataha ʻi he ui ko e fanga ʻofefine pea mo e ngaahi foha ʻo e ʻAfiona. Pea ke mau kau ai e ʻOtua ʻi he sino hā mai ko e siasi. ʻIo. Kimautolu kuo mau papitaiso. ʻIo. ʻOua ke ʻoua ʻa kimautolu ia, kae ʻoʻou ia. Pea foaki atu ʻemau moʻui ke meʻangāueʻaki ʻe he ʻAfiona. Pea mau tupu ai mei he kelesi ki he kelesi pea mo e fakatuʻamelie ke mau aʻusia e moʻui taʻengata. ʻIo. Mau fou ʻi he papitaiso ʻo e vai ʻo hangē ko Sīsū ʻi he vai ʻi Soatani. Pea fai ai ʻemau fakatomala, pea fai ai ʻemau fakafoʻou ʻi he kelesi ʻa e ʻAfiona. Pea mau tupu ai ki he māʻoniʻoni haohaoa ʻi ha ʻaho te ke toe hāʻele mai. ʻIo. Fakamanatu kiate kimautolu he ʻaho ko eni homau ngaahi fatongia totonu ʻi heʻemau kau ko e mēmipa ʻo e Siasi ʻo Nouti. Ke mau maʻu ʻa e lotu mo e ngaahi maʻunga kelesi kotoa pē. Ke mau malangaʻi ʻa e folofola, pea ke mau lotu taʻetuku. Pea ko e hā ha ngāue ʻofa ki he masiva mo e tukuhāusia, foaki ʻemau paʻanga, pea mau kau fakataha ko e sino hā mai ʻo e ʻAfiona, ʻo langa hake ho puleʻanga, pea mau moʻui ai, moʻui ai homau ngaahi fāmili, pea fai ai homau fatongia, ke mau ʻalu ki māmani ʻo talaki ʻa e ongoongolelei ʻo e ʻAfiona. Ko ia ʻa e mataʻikoloa e moʻui kuo mau tūʻuta ai ki he 2022. Pea mo e uki ʻo e taʻu ko eni ke mau fakafoʻou ʻi he ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻA ia naʻe ʻi he ʻaho ʻo e Penitekosi, ke ne hanga ʻo silaʻi ai kimautolu Pea ke mau kau atu ki he fāmili ʻo e ʻAfiona. Pea fakataloni ai, pea tala ai ho fatongia. Hāngaifua mai ʻe ʻOtua ʻa kinautolu faingataʻaʻia fakasino, ko koe ʻa e fai fakamoʻui. Mau kei fononga pē he pandemic pea mo e faingataʻa fakalilifu. Taʻu ʻeni ʻe ua mālō, mau kole fakamolemole, naʻa ʻoku ʻi ai haʻamau angahala. Pea mo haʻamau anga taʻetaau. Pea ʻoku ʻikai ke mau lau ko ha mala ka ʻoku mau lau ko e monūʻia. Ke ʻahiʻahiʻi ai ʻemau tui mo ʻemau falala ʻOtua. Mau kau ʻi he puike haʻamo, ʻi he haʻamo atu homau siasi, mo e ngaahi kaveinga fisifisimuʻa, naʻe fai hono lotua mo hono hūfia. Pea kuo fusi ʻa e taula, pea kuo fai ʻa e fononga ʻa e siasi ʻi he taʻu ko eni. Mau fakafetaʻi ʻe ʻOtua, mau ofo hake he pongipongi ko eni. ʻOku kei kapiteni pē ʻa e ʻAfiona, ʻoku kei tuʻu maʻu ʻa e kaukauvaka, ke fataki ʻa e fatongia hono tataki kimautolu. Mau fevahevaheʻi ʻaki ʻoku mau kei hao pē ʻi he tauhi ʻofa ʻa e ʻAfiona. Tuku ke lele ʻi matangi homau vaka ʻi he fakafoki ʻemau tui mo ʻemau falala ki he ʻAfiona. Pea tau takaua hoko koe ko e tauhi, ka mau fakaongoongo atu. Hāngaifua mai ki hoʻo kaunanga ʻoku vilingia ʻi moʻunga. Pea neongo ʻoku mau malanga pē ʻi he ngaluope, fakafetaʻi Sīsū kuo kei fakafaingamālie ʻa e tekinolosia ke mau feongoʻaki, pea fai ai homau fatongia totonu, ko e talaki ʻa e kosipeli, maʻu ai ʻemau moʻui mo e ivi mo e mālohi, ko ia ko e fononga he vahanoa ʻo e taʻu ko eni. Tuku ke fakalea he ʻAfiona hoʻo folofola ʻi he kaunanga ko eni, pea fakamolemoleʻi ange ʻe ʻOtua, kae tuku ke ongo atu ki he taha kotoa pē, pea ʻoua fai ki he poto ʻo e tangata, kae fai ki he finangalo ʻo e ʻAfiona. Toenga ngaahi fatongia ʻo e efiafi ko eni, fakakakato pē mei langi na. Kole ngaahi tāpuaki ni, ʻi he huafa pē taha ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e Saame ʻo e ʻaho ko eni kapau ʻoku ʻi ai haʻo Tohi Tapu, Saame 29, pea ʻoku ou kole atu tau lau fakataha pē. Saame 29, ʻoku ʻi he peesi 635. Te tau lau kotoa ʻa e veesi ʻe 11. Pea tau lau fetaliaki pē hangē ko ia ko e founga ʻoku tau maheni ai. Saame 29, peesi 635, te u lau ʻa e veesi ʻuluaki, mou lau mai ʻa e veesi ua, tau pehē ai pē ʻo aʻu ki he 11. Tuku kia Sihova hako ʻo ʻEla, tuku kia Sihova ʻa e kolōlia mo e mālohinga. Tuku kia Sihova ʻa e kolōlia ʻo hono huafa. Hū kia Sihova ʻi he teunga tapuhā. Ko e leʻo ʻo Sihova ē ʻi he ngaahi funga vai na, Ko ʻEla Langilangi ʻoku mana, ko Sihova ē ʻi he funga vai kāfakafa. Ko e leʻo ʻo Sihova ʻoku haʻaki mai, ko e leʻo ʻo Sihova ʻoku fakangeingei. Ko e leʻo ʻo Sihova ē ʻoku laiki ʻa e ngaahi sitā, ʻio, ʻoku laiki ʻa e ngaahi sitā ʻo Lepanoni ʻe Sihova. Pea ʻoku ne fakahopo kiate kinautolu ʻo hangē ha kafi, ʻa Lepanoni mo Silioni ʻo hangē ha pulufaloi mui. Ko e leʻo ʻo Sihova ʻoku fahi mai ʻa e uloʻi afi. Ko e leʻo ʻo Sihova ē ʻoku ne lulu ʻa e toafa. Ko e toafa ʻo Ketesi ʻoku lulu ʻe Sihova. Ko e leʻo ʻo Sihova ʻoku ne fakafaleʻi ʻa e fanga tia, pea ne toʻulu ʻa e vao tātā. Pea ʻi hono temipale ʻoku haʻaki mai kotoa. Kolōlia. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Naʻe ʻi hono taloni ʻa Sihova ʻi he lōmaki, pea ko Sihova ʻoku ʻafio ni ko e Tuʻi lauʻitāniti. Ko Sihova te ne foaki ivi ki hono kakai, ko Sihova te ne ʻatu ki hono kakai ʻa e melino mo ʻenau tāpuaki. ʻĒmeni. Ko e ʻosi ia ki he veesi 11. Ko e Fuakava Motuʻa, palōfita ko ʻAisea, 43 ʻo e vahe, te u lau atu pē ha ngaahi veesi mei ai, ʻi he 1 ki he 7. Ka ʻi he taimi ni, ko eni ʻa e folofola ʻa Sihova. ʻA ia naʻa ne ngaohi koe, ʻe Sēkope, mo ia naʻa ne faʻu koe, ʻe ʻIsileli. ʻOua te ke manavahē, he kuo u huhuʻi koe, kuo u ui hingoa koe, ʻoku ʻoʻoku koe. Ka ke ka ʻalu ʻi he vai, te u ʻiate koe. ʻIo, ʻi he ngaahi vaitafe, ʻe ʻikai te nau lōmekina koe. Ka ke laka ʻi he afi, ʻe ʻikai te ke mōfia. Pea ʻe ʻikai lave ʻa e vela ʻo e ulo. He ko au Sihova, ʻa ho ʻOtua, ko e Tapuhā ʻo ʻIsileli, ʻa ho Fakamoʻui, kuo tuku ʻa ʻIsipite, ko e totongi ʻo ho huhuʻi, ʻa Kusa mo Sapa, ko ho fetongi. Tuku mai, te u fekau ki he tokelau, pea ki he tonga, ʻoua ʻe taʻofi, ʻomi hoku ngaahi foha mei he mamaʻo na, mo hoku ngaahi ʻofefine mei he ngataʻanga ʻo māmani, ʻa ia kotoa ʻoku ui ʻaki hoku hingoa. He kuo u fakatupu ia mo ʻeku fakalāngilangi, kuo u faʻu ia, ʻio, kuo u ngaohi. ʻĒmeni. Tau fakataha ʻi he hiva fakavahaʻalēsoni. Taha pē ʻo ʻetau ngaahi hiva naʻa tau fakahoko, ko e Langa ʻi Taimi ki ʻItāniti. I already did it. Mālō. ʻĒmeni. Fakafetaʻi. Fiefia e fanongo ki he kāingalotu pea mo e leʻo nouti ʻi he hiva fakafetaʻi ko ia ʻo e Sāpate ni. Kole heni kia Meleane Malakai ke ne lau mai ʻa e Kosipeli ʻo e ʻaho ni, Luke vahe 3, lau ʻa e veesi 15 ki he 17, pea hiki mei ai ki he 21 ki he 22. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea ʻi he fakaangaanga ʻa e kakai, mo nau fifili kotoa pē ʻi honau loto kia Sione, naʻa ko e Mīsaia ia. Pea toe lea ʻa Sione kiate kinautolu kotoa, ʻo pehē, Ko au ʻoku ou papitaiso kimoutolu ʻaki ʻa e vai. Ka ʻoku haʻu ha tokotaha ʻoku mālohi ʻiate au, ko e tokotaha ʻoku ʻikai te u taau ke vete ʻa e nonoʻo ʻo hono topuvaʻe. Te ne papitaiso kimoutolu ʻe ia ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni mo e afi. Ko e tokotaha ia ʻoku ʻi hono nima ʻa e ī, pea te ne tapili ke ʻosi ʻene ʻauʻauʻanga, pea te ne tānaki ʻa e ngaahi foʻi uite ki hono feleoko, ka te ne tutu ʻa e kafukafu ʻaki ʻa e afi ʻoku ʻikai matāmateʻi. Pea ʻi he ʻosi papitaiso ʻa e kakai, pea kuo papitaiso mo Sīsū foki. Pea ʻoku ne fai ʻene hū, ʻiloange naʻe matangaki ʻa e langi, pea ʻalu hifo kiate ia ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi ha sino naʻe tatau mo ha lupe. Pea naʻe ʻi ai ha leʻo mei he langi naʻe pehē mai, Ko hoku ʻAlo pele koe, ko koe ʻoku ou hōifua ai. Ko hono ngata ia. ʻOfa ke fai tāpuekina ʻe he ʻOtua folofola māʻoniʻoni kuo tau lau ʻi he hoʻatā ko eni. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Himi hono ua te tau toe hiva ai. Ko e 448. ʻE Laumālie, hifo mai ki homau fale ni, hāʻele pea mo e māfimafi ʻa e ivi ho kelesi. Fakafoʻou ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni ki he taʻu 2022. Ke tau fakafoʻou ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni ki he taʻu 2022. Luke vahe 3 veesi 21 ki he 22. Pea ʻi he ʻosi papitaiso ʻa e kakai, pea kuo papitaiso mo Sīsū foki. Pea kuo ne fai ʻene hū, ʻIloange naʻe matangaki ʻa e langi, pea ʻalu hifo kiate ia ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi ha sino naʻe tatau mo ha lupe, pea naʻe ai ha leʻo mei he langi naʻe pehē mai, Ko hoku ʻAlo pele koe, he kuo u hōifua ki ai. Ke tau lotu. ʻE Sihova, ke hoko lelei ki ho ʻao ʻa e ngaahi lea ʻa hoku ngutu ni, fakakaukau ʻa hoku loto, ʻa e ʻAfiona ko homau moʻunga mo hoku koeli. ʻEmeni. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga ʻi hono Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu kia ʻEiki ʻEtani Tukuʻaho kae ʻumaʻā fānau ʻa houʻeiki. Tapu kia Vakalahi Putuʻihuo kae ʻumaʻā fale ʻa matāpule. Tapu ki he tangataʻeiki setuata Viliami Toʻia kae ʻumaʻā hono fāmili. Tokoni setuata Lavaka Malakai kae ʻumaʻā hono fāmili. Fakatapu heni ki he ongo setuata mālōlō, Tuʻipulotu Tuʻuholoaki kae ʻumaʻā e fānau. Pehē kia Hikuvalu Tahafe ʻUineti kae ʻumaʻā e fāmili. Tapu ki he sea talāsiti, Niuafe Tuʻihalamaka. Pehē ki he faihiva Viliami Fīnau, kae ʻumaʻā e kau tangataʻeiki ʻo e lotu. Tapu foki ki he hoa faifekau Pulotu Palu, palesiteni ʻo e kakai fefine Faʻaki Toʻia, Toulekeleka, Mataʻikoloa, faʻē fita ko eni ʻUineti Tahafe, mo siʻi ngaahi faʻē fita ʻo Nouti. Tapu ki he talavou pea mo e finemui, ʻOfeina, Monique, Tuʻitavuki, Nakai, kae ʻumaʻā ʻa e potungāue ʻa e youth, pea mo e toʻu lotoloto. Tapu ki he pule lautohi ka ko e sekelitali ʻa e siasi, Meliane Malakai, pehē ki he lautohi faka-Sāpate. Pea mo kinautolu ʻoku tau feohi ʻi he ngaluope ʻi he malanga ʻo e Sāpate hono ua ʻo e māhina ko Sānuali. Kae talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa, mamaʻo atu. Kae puke ʻa e koloa mo e tāpuaki ʻo e moʻui, pea mo e fatongia malanga ʻo e Sāpate ko eni, ke fakahoko atu ki he ngaahi fāmili, pea mo e siasi ʻo Nouti Metotisi Fakatahataha, ʻa ia ʻoku ʻi Granada Hills ʻi San Fernando Valley. Fakafetaʻi maʻu pē hoku laumālie. Koeʻuhi ko ʻetau feʻiloaki ʻi he ngaluope, mo e leʻo ongo ʻi he Facebook ʻa, ke toe malangaʻi ai ʻa e kosipeli, pea tau fevahevaheʻaki ʻa e folofola, pea tau hiva, pea tau lotu, neongo ʻetau fononga ʻi he pandemic. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ai ki he ʻOtua ʻi heʻene kau mai mo e tofa hotau hala. Fiefia e mamata atu ki he tokoni setuata kae ʻumaʻā hono hoa, pehē ki he setuata mālōlō, ʻi he malanga ʻo e ʻaho ko eni, pea ʻoku ou fakaʻamu ʻoku lelei ange ke tau sumu ʻa e malanga, koeʻuhi ke lava ke mou hū mai ai ke tau kau fakataha. Neongo naʻa tau fononga mai pē ʻo laivi atu pē au ʻi he taimi malanga he Sāpate, ka ʻoku hangē ʻoku toe fakamāfana ange ʻetau fesiofaki, pea tau ʻi he loki, ke tau kau fakataha hangē ʻoku tau ʻi Saione pē ʻi hotau kiʻi fale lotu. Pea ko ia, neongo ko kimoua pē eni, Tuʻipulotu kae ʻumaʻā Lavaka mo e hoa, ka ʻoku ou tui te tau fononga atu pē ʻo aʻu ki he taimi ʻoku tau kau fakataha, pea vahevahe atu ʻa e malanga ke mou kau mai ke tau kau fakataha ai. Kae tuku muʻa ke fai haʻatau malanga ʻi he Sāpate ko eni, pea mo e aʻusia ʻo e faʻahitaʻu foʻou, kuo ʻosi atu ʻa e faʻahitaʻu ʻo e Kilisimasi. Naʻa tau fononga mai he ʻEtiveni Sāpate ʻe fā, naʻa tau aʻu ki he ʻaho ʻaloʻi ʻo Sīsū, pea kamata ai ʻa e faʻahitaʻu ʻo e Kilisimasi, pea tau aʻu mai eni ki he taʻu foʻou, kamata he ʻaho ni ʻa e faʻahitaʻu foʻou ʻoku ui pe ʻoku ʻiloa ko e ʻEpifani. Ko hono uki ʻa e siasi, kau muimui kotoa pē, ke nau fakahaaʻi ʻa Sīsū. Pea ʻoku kamata ʻaki ʻa e faʻahitaʻu ʻo e ʻEpifani, ʻa e ʻuluaki Sāpate, ko e papitaiso ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko e Sāpate eni, tau fakamanatu ai ʻa e papitaiso ʻo Sīsū, ʻo hangē ko ia ko e kosipeli naʻe lau ʻe Meleane 3 ʻo e vahe. Tau aʻu mai eni ki he recital ko ia ʻo e lectionary, pe ko e lau folofola fakataʻu, ko e taʻu eni hono tolu. ʻA ia ʻoku A, B and C. Pea ko e C eni pe ko e taʻu fakaʻosi. Tau lele ai ʻo aʻu ki he Penitekosi, pea ko e kamata ko ē ʻo e ʻEtiveni ʻi he 2002, meimei ki he Sāpate fakaʻosi ʻo Nōvema, te tau foki leva ki he A. Pea te tau foki leva ia ʻo talanoaʻi ʻi he kosipeli ʻo Mātiu. ʻA ia ko A, ko Mātiu ia, ko e hoko mai ko ē ki he taʻu saikolo hono ua, ko B ia, tau focus pē he kosipeli ko ia ko Maʻake. Pea ko Luke eni, te tau fononga atu ai ʻi he saikolo C, pe ko e taʻu tolu ia ʻo e fetongitongi ko ia ʻo e ngaahi lectionary, pe ko e ngaahi folofola. Pea ko Luke eni ʻoku fai ki ai ʻa e talanoa ʻo e papitaiso ʻo Sīsū. Neongo ʻoku hiki kotoa ʻia Mātiu, Maʻake, Luke, ʻa e talanoa ʻo e papitaiso ʻo Sīsū, pea ʻoku fakafōtunga kehekehe pē ia. Ko Mātiu, ʻoku ne fakamamafa ʻene talanoa ki he papitaiso ʻo Sīsū, ʻa e hifo mai ʻa Sīsū ke papitaiso, pea hanga ʻe Sione ʻo taʻofi ʻoku ʻikai taau ia ke ne papitaiso ʻa Sīsū. Ka naʻe ʻikai ke ʻilo ʻe Sione, naʻe ʻosi kikite pē ia mei he Fuakava Motuʻa. ʻE ʻi ai e ʻaho ʻe hoko mai ai ʻa e Mīsaia, pea ʻe papitaiso he vaitafe ʻo Soatani, ke fakakamataʻi, pea fakamahino ko e kamata ia ʻo ʻene ngāue fakamisinale. ʻI he tohi ʻa Sione ʻoku talanoa, ko Sīsū, ko e Lami ʻa e ʻOtua, naʻe hifo ki māmani, ke ne ʻave ʻetau ngaahi angahala. ʻI he kosipeli ko ia ʻa Luke ʻi he ʻaho ni, ʻoku hanga ʻe Luke ʻo talanoa, pea fakamahino mai. ʻIo, naʻe papitaiso ʻa Sīsū ʻi he vaitafe ko Soatani. Hā pē ia ʻi he kamata ʻo e lau ko ia ʻo e lēsoni he veesi 15. Naʻe fakaanga, pea ʻi he fakaangaanga ʻa e kakai mo nau fifili kotoa ʻi honau loto kia Sione, naʻa ko e Mīsaia ia. Pea lea ʻa Sione kia kinautolu, ko au ʻoku ou papitaiso ʻaki ʻa e vai. Ka ʻoku haʻu ha tokotaha ʻoku mālohi ʻiate au. Ko e tokotaha ʻoku ʻikai te u taau ke vete ʻa e nonoʻo hono topuvaʻe. Te ne papitaiso kimoutolu ʻe ia he Laumālie Māʻoniʻoni mo e afi. Pea ʻi he veesi 21, ʻoku pehē ai, fakapapauʻi mai ʻe Luke kiate kinautolu, naʻe papitaiso ʻa Sīsū. Pea ʻi he ʻosi papitaiso ʻa e kakai, pea kuo papitaiso mo Sīsū foki. Neongo ʻoku ʻikai ke fuʻu mahino ʻi he kosipeli kehe, pe naʻe papitaiso koā ʻa Sīsū. Ka ʻoku hanga ʻe Luke ʻo fakamahino mai kiate kitautolu, ʻio, naʻe papitaiso ʻa Sīsū. Pea ʻi he fakamahino ko ia, ko e ongo sākalameniti mamafa ia ʻa e Metotisi ʻoku tau fakamamafaʻi ke tau kau kotoa ki ai. ʻUluaki ko e sākalameniti ʻo e papitaiso, naʻe papitaiso ʻa Sīsū. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku tau uki ai ke papitaiso kitautolu ʻi heʻetau kau ki he sino hā mai ko e siasi. Pea ko e sākalameniti hono ua, ko e sākalameniti ʻo e ʻohomohe. ʻA ia ʻoku tau toutou fakahoko ʻi he ʻuluaki Sāpate kotoa pē. Pea ko e fekau ia naʻe fai ʻe Sīsū ʻi loki ʻolunga, hili ʻene pakipaki mā fakaʻosi mo ʻene kau ako. Ke mou toutou fakahoko ʻa e sākalameniti ʻo e ʻohomohe ʻi he taimi faingamālie pē. Pea ko ia ʻi he malanga ʻo e ʻaho ko eni, tau kau fakataha pea mo e uki ʻoku fai ʻe he ʻaposetolo ke tau fakafoʻou ʻi he ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he taʻu foʻou ko eni. Pea ko e veesi malanga, pea ʻi he ʻosi ʻa e papitaiso ʻa e kakai, pea ʻi he ʻosi ʻa e papitaiso ʻa e kakai, pea kuo papitaiso mo Sīsū foki. Pea ne fai ʻene hū, ʻiloange naʻe matangaki ʻa e langi, Pea ʻalu hifo kiate ia ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi ha sino naʻe tatau mo ha lupe. Pea naʻe ʻi ai ha leʻo mei he langi naʻe pehē mai, Ko hoku ʻAlo pele koe, kuo u hōifua ki ai. Kaveinga, Siasi ʻo Nouti, ke tau fakafoʻou ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni ki he taʻu 2022. ʻI he talanoa ʻo e Kosipeli ʻo e ʻaho ko eni, konga kimuʻa ʻo e folofola ʻo e ʻaho ni, ʻoku malangaʻi ʻe Sione Papitaiso ʻa e papitaiso fakatomala, pea papitaiso ke fakamolemoleʻi ʻenau ngaahi angahala. Naʻe ʻi he vaitafe ko Soatani ʻa Sione Papitaiso, pea mo e fuʻu kakai tokolahi. Pea nau ōmi ki he malanga naʻe fai ʻe Sione Papitaiso, mo meaʻi kotoa pē, naʻe hoko mai ʻa Sione Papitaiso ko e fakamelomelo ia kia Sīsū. Ke ne hanga ʻo fakatokamālie ʻa e hala, hangē ko ʻene malanga ʻi he veesi 5, ʻilonga ha teleʻa pea tanu, pea fakatonutonu ʻa e ngaahi hala, mou teuteu ʻa e hāʻeleʻanga, pea ʻilonga ha moʻunga, pe tafungofunga ʻe holoki, ngaohi ʻa e pikopiko ke totonu, pea fakatokatāmaki ke fakatokamālie. Ko e fatongia ia ʻo Sione Papitaiso. Ko e mahuʻinga ia ʻo ʻetau fakamanatu e faʻahitaʻu ʻo ʻEpifani. Ke tau hangē ko Sione Papitaiso ʻo fakahaaʻi ʻa Sīsū, pea tau tataki ʻa e kakai ke nau ʻilo ʻa Sīsū. Pea ʻi he hanga ʻe Sione Papitaiso ʻo malanga ki he fuʻu kakai naʻa nau fakatefua mai, ka kuo pau ke mou fakatomala. Ko e teuteu ʻa e hāʻeleʻanga ʻo e ʻEiki, pea mo e Mīsaia ʻAlo ʻo e ʻOtua, ko ʻetau fakatomala, siasi. Pea ko e fakatomala ko ia, kuo pau ke mou ōmi ʻo papitaiso, kae fakamolemoleʻi homou ngaahi angahala. Pea ōmi ai ʻa e lauiafe, ʻo nau hifo mai ki he vaitafe, pea papitaiso ia ʻe Sione Papitaiso. Pea ʻi he lēsoni ʻo e ʻaho ni, ʻi he veesi malanga, pea ʻi he ʻosi ʻa e papitaiso ʻa e kakai, pea kuo papitaiso mo Sīsū foki. ʻOku fakamahino mai heni, naʻe ōmi ʻa e kakai ʻo papitaiso koeʻuhi ko ʻenau fakatomalaʻi ʻenau angahala, pea nau talangofua ki he kaila pea mo e malanga naʻe fai ʻe Sione Papitaiso ʻo papitaiso ʻi he vai, ke fakamolemoleʻi ʻenau ngaahi angahala. ʻOku ou tui ko e fehuʻi te ta fai he ʻaho ko eni. Ko e hā ʻa e angahala ʻa Sīsū naʻe kau ai he hifo ki he vaitafe ke papitaiso? He ko e fuʻu kakai ko eni, ko e kau tānaki tukuhau, ko e kakai pehē ko e kau taki lotu, kau sikalaipe, ko e kakai naʻa nau fai angahala. Pea ueʻi kinautolu ʻi he malanga ʻa Sione Papitaiso, pea nau fakatomala ai. Pea ko e fakaʻilonga ʻenau fakatomala ko e papitaiso ke fakamolemoleʻi ʻenau ngaahi angahala. Kae fakafetaʻi, siasi. Naʻe kau mai ʻa Sīsū neongo naʻe ʻikai haʻane angahala. Hangē ko e talanoa ʻa Sione, naʻe mamata atu ki ai ʻa Sione Papitaiso, pea ne kaila, ko eni ʻa e Lami ʻa e ʻOtua, ʻoku ne haʻu ke ne ʻave ʻa e angahala ʻa māmani. ʻOsi mahinoʻi pē ia, ko Sīsū ʻe hoko ia ko e Lami ke feilaulau ʻene moʻui, ke fakamolemoleʻi ʻa ʻetau angahala. Pea ko e meʻa ia naʻe tala ai ʻe Sione Papitaiso, ʻoku ʻikai ke u taau ke toʻo ʻa e nonoʻo ʻo topuvaʻe. Pea ʻoku ʻikai ke u taau ke u papitaiso koe. Ka naʻe tala ʻe Sīsū ke ne fakakakato, he ko ʻene haʻu ke fakakakato ʻa e misiona pea mo e finangalo ʻo e ʻOtua ʻoku hifo mai ai ki māmani. Ko e tuʻi naʻe anga fakatuʻa. Pea neongo ko e fuʻu vai Soatani kuo ʻuli pea pelepela, he ko e lauiafe kuo nau hifo ki he vai ʻo papitaiso. ʻOku pehē ʻi he talanoa, ʻOku ʻikai ko ha vai lahi eni. Pea ʻoku ʻikai ke loloto. Pea ʻoku tau fakaʻuta ange ki he talanoa, naʻe tokolahi ʻa e fuʻu kakai naʻa nau ʻosi omi ki he vai ʻo papitaiso ʻi heʻenau fakatomala. Ka naʻe fie hifo pē mo Sīsū ia ki he vai, ke kau fakataha pea mo e angahala. Ke papitaiso fakataha ʻi he vai tafe ʻi Soatani, ko e vai ʻoku ʻuli pea pelepela. Ke fakamahino kiate koe pea mo au. Ko ʻene hifo ki māmani, ke hoko ko e Lami, ke ne fakamolemoleʻi ʻetau ngaahi angahala, ke vete ange hotau pōpula, ko e fie kau ia ʻa e ʻOtua pea mo koe pea mo au. ʻI he tokāteline ʻo e papitaiso, ko e tokāteline ia ʻo e pekia pea mo e toetuʻu ʻa Sīsū. ʻE fakataipe ʻi he papitaiso, ko ʻetau uku ko e angahala ʻi he taimi ʻoku papitaiso ai ʻi he vai. Pea ko e taimi ko ē ʻoku tau ʻohake ai mei he vai hili hono uku ki he vai ke papitaiso, ko ʻetau tuʻu hake ia. Fakataipe mai ai ʻa e toetuʻu ʻa Sīsū. Ko e māʻoniʻoni kuo haohaoa. Kaveinga ʻo e malanga nounou ʻo e ʻaho ko eni, ke tau fakafoʻou ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. ʻIo, naʻe ʻikai ke nofo ʻa Sīsū ia ʻi hono tuʻunga langilangi. He naʻe ʻikai fiemaʻu ia ke papitaiso he ko e māʻoniʻoni. Ka naʻa ne fononga mai pea mo e fuʻu kakai ki he vaitafe, ke kei fakamahino kiate koe pea mo au ʻa ʻene fie vāofi, mo fie kautaha, pea mo fie taha mo kitautolu. Pea ko e kātoi ia ʻo e papitaiso, ko e ʻofa mai ʻa e ʻOtua ki māmani, ʻo foaki līʻoa hono ʻAlo. Pea naʻe ʻikai ke foaki mai ia ʻo ʻaloʻi ha palasi ke ʻoua naʻa tau lava ʻo ʻalu ki ai. Ko e fakakaukau ia ʻa ʻIsileli, pea mo e kakai Siu ʻi he kikite naʻe fai he Fuakava Motuʻa. ʻE hoko mai ʻa e ʻAlo pea mo e Mīsaia, pea nau nofo ʻo fakasiosio, pea nau nofo ke tokanga ʻe ʻaloʻi mai ha palasi. Kae tā naʻe ʻaloʻi mai ʻa Sīsū ia he ʻaiʻanga kai ʻo e manu. Pea ʻoku ʻikai ke tau ofo ai, ko e kau tauhi sipi pē, pea mo e kau maki, naʻa nau feʻiloaki mo Sīsū he ʻaiʻanga kai ʻo e manu. Ko Selusalema pea mo Pētelihema, naʻe ʻi ai ʻa e kakai Siu, ʻa e kakai ʻoku lau ko e kakai fili ʻa e ʻOtua. Pea nau ʻilo ʻa e folofola ʻe hoko mai ʻa e Mīsaia. Ka naʻa nau misi ʻi he mōmeniti naʻe ʻaloʻi ai ʻa Sīsū. Pea hoko mai ai ʻa Sīsū, ʻo aʻu ki hono taʻu 12, nau fononga ki Selusalema, ʻikai pē ke manatu ʻa Siosifa mo Mele ʻa e ʻuhinga hifo mai ai ʻa Sīsū. Ngalo ʻiate kinaua ʻa e tala ʻa e ʻāngelo, ʻe hoko mai ia, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e fatongia, pea mo e ngāue te ne fai. Naʻa kumi atu ʻa Sīsū ʻo maʻu ki he temipale. Fehuʻi naʻe fai, ko e hā ʻoku ke fai pehē ai kia kimaua? Ko e tali ʻe Sīsū, ʻikai koā ke mo manatu, ko ʻeku haʻu ke fai ʻa e finangalo ʻo ʻeku Tamai? Pea ʻi he taʻu 30 eni ʻo Sīsū, kuo kamata leva ke fakahoko ʻa e ngāue mo e finangalo ʻa e ʻOtua. Ka kuo pau ke toe hifo ki he māʻulalo ʻo feohi pea mo e kakai angahala, ʻo kamata ʻi he vaitafe ʻo Soatani. Pea ʻoku pehē ʻi he talanoa, hili hono papitaiso ʻo Sīsū, pea fai ʻene lotu. Veesi 21, naʻa ne fai ʻa ʻene hū. Pea lolotonga ʻa ʻene hū, ʻa e lotu, naʻe matangaki ʻa e langi. Pea hifo ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e fakataipe ia, kuo ʻosi mai ʻa langi, kuo hifo mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ko e ʻOtua, ʻo fāʻofale ʻia Sīsū ʻi he tatau ʻo e lupe. Pea ongo mai ʻa e leʻo. ko hoku ʻAlo pele ena, ko koe kuo u hōifua ki ai. Siasi ʻo Nouti, ko e sākalamēniti ʻo e papitaiso mahuʻinga. He ko ia ʻa e hala, pea mo e founga te tau ʻilo ai ʻa e ʻofa mai ʻa e ʻOtua ʻoku tuli mui mai he momeniti kotoa pē. Ko e ouau ia ʻo e sākalamēniti, ʻo e papitaiso, ko e ouau ʻoku toputapu. Pea ʻoku fakamahino ai ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Hangē pē ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻo ne pakipaki mai mo ʻene kau ako ke ʻinasi hono sino tapu ʻe maumauʻi. Pea inu ʻi he ipu ko e fakataipe ʻo e taʻataʻa. ʻOku pehē pē ʻa e hifo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he ʻaho ʻo hono papitaiso, ʻe fakahaaʻi ko e ʻofa ia ʻa e ʻOtua kuo fai maʻau pea mo au. Manatu ʻoku tau ngāueʻaki ʻa e vai ki he papitaiso. ʻI he talanoa ko ia ʻo Sēnesi, kamata pē ʻa e fakatupu, ʻoku talanoa naʻe maomaonganoa pea mo lala ʻa e māmani ko eni. Ka naʻe ʻi ai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻo ʻōʻōfaki ʻa e vai. Pea ʻi he ʻaho hono ua, naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo mavaheʻi ʻa e ʻatā mei he fonua, ʻa e ngaahi vai mei he ngaahi vai. ʻAho hono tolu, naʻa ne ngaohi ʻa e maama pea mo e pō ʻi he ʻaho ʻuluaki. ʻAho hono ua, naʻa ne vaheʻi ʻa e ngaahi vai mei he ngaahi vai. Pea ne ngaohi ʻa e ʻatā, pea vaheʻi ai ʻa e ngaahi vai mei he lalo ʻatā, pea mei he vai ʻi ʻolunga. Pea ʻoku tau fakakaukau ko e vai ʻoku mahuʻinga. Kapau ʻoku ʻikai te tau maʻu ha ipu vai ha ʻaho kuo pakukā hotau kia ʻo fanga fakatapu, he fiemaʻu ʻe he sino ha vai. Ngaohi ʻo māmani, ʻaho ʻuluaki, ʻaho ua, ʻaho tolu, ka ko e kamataʻanga naʻe ʻōʻōfaki ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua ʻa e vai. Pea ko e vai ʻoku tau ngāueʻaki he sākalamēniti ʻo e papitaiso. Ko e vai ia ke moʻui ai ʻa e sino, ka ʻoku fakataipe ia he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua, ko e vai ʻo e moʻui. Pea moʻoni pē ʻa e tala naʻe fai ʻe Sione Papitaiso. Te u papitaiso kimoutolu ʻaki ʻa e vai. Ka ko e tokotaha ʻe haʻu ʻi mui ʻiate au, te ne papitaiso koe ʻaki ʻa e vai, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, pea mo e afi. Ko e vai ia naʻe tō ʻa e lōmaki ʻi he fai angahala ʻa māmani ʻo ne fakamaʻa ʻa e ʻunivēsi ko eni. Pea hao ai ʻa Noa mo hono fāmili mo e ngaahi monumanu kotoa naʻe hū ki he ʻaʻake. Pea ko e tala naʻe fai ʻe he ʻOtua ʻa e kovinānite pea mo Noa, he ʻikai te u toe ʻomi ha lōmaki. Ko hoʻo mamata pē ki he ʻumata, ko e fakamanatu ia ʻa e kovinānite. Pea naʻe fakahaofi ai ʻa māmani. Pea ʻoku tau kei fononga mai ai, teʻeki toe hoko mai ha lōmaki ke ne fakaʻauha ʻa māmani. Ko e ʻofa ia ʻa e ʻOtua. Ko ʻene kovinānite ia. Ko e papitaiso ʻoku ʻikai ko e hoko mai pē ʻa e vai, ko e fakataipe ʻo e Laumālie ʻo e ʻOtua, ke ne hanga ʻo fakamoʻui kitautolu. Ka ko e papitaiso ko e ouau mamafa ʻo e siasi, he ko e kovinānite ʻa e ʻOtua pea mo e tangata. Ke tauhi ʻe he ʻOtua kitautolu. Neongo ʻetau fai angahala, Loma vahe 5 veesi 8. Lolotonga pē ʻetau fai angahala, kuo hifo ʻa e ʻOtua ʻi he kakano ko Sīsū Kalaisi, ʻo ne pekia ke fakamolemoleʻi ʻetau ngaahi angahala. Ko e taimi ko ē ʻoku ou pukepuke ai ʻa e pēpē ke fai hono sākalamēniti, ko e tui ʻa e Kalisitiane mo ʻetau tui faka-Uēsiliana, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻOtua ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakamoʻoni e papitaiso ʻo Sīsū. Naʻe matangaki ʻa hēvani, pea hifo e Laumālie Māʻoniʻoni. Taimi lahi ʻoku ʻikai ke fuʻu mahino kia kitautolu pe te tau mahuʻingaʻia ʻi he sākalamēniti ʻo e papitaiso. ʻOku ʻikai ke tau ʻomi ʻetau fānau ʻo papitaiso, ʻoku tau tui faka-Uēsiliana ʻi Metotisi, ke tau papitaiso ʻetau fānau ʻoku nau kei valevale. He ko e taimi ʻoku tau papitaiso neongo ʻoku ʻikai ke ʻilo ʻe heʻetau fānau ʻa ʻa e mahuʻinga pea mo e ʻuhinga ʻoku papitaiso ai. Ka ʻi heʻetau tui ʻoku ʻafio ai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ko ʻetau hapai hake ʻa e kiʻi tamasiʻi ko ia ʻo papitaiso ʻaki ʻa e vai, hifo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ʻoku mafao mai ʻa e toʻukupu māfimafi ʻo e ʻOtua, ʻo ne tāpuakiʻi ʻa e kiʻi tamasiʻi ko ia. Pea ʻoku ne ui, "This is my beloved son. This is my beloved daughter." Ko ʻetau fakakaukau ia mo ʻetau tui. Ko ʻetau ʻomi ʻa e kiʻi pēpē neongo ʻoku ʻikai ke ne mahinoʻi. Ko e kiʻi tamasiʻi valevale. Pea ʻoku ala mai ʻa e nima ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo ne tāpuakiʻi hoʻo kiʻi foha mo hoʻo kiʻi tamasiʻi. Pea ne ohi ia ʻe he ʻOtua, ʻo ne ui ʻo hangē ko ʻene ui ʻa Sīsū, "This is my beloved son." Ko hoku ʻalo pele eni ʻoku ou hōifua ki ai. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku fai ai ʻa e papitaiso ʻi he siasi, ʻoku ʻikai ko ha meʻa fakafoʻituitui. Ke ʻomi pē hoʻo kiʻi pēpē pea papitaiso pē ʻe he faifekau. Ka ʻoku fakaʻamu ke uki ke ʻomi ʻa e fānau, pea mo fai ʻa e ouau papitaiso ʻi he loto fale ʻo e siasi, ke kau ʻa e siasi pea mo e mātuʻa ʻi he kovinānite ko ia ke tau fakapapauʻi te tau pou tauhi ʻa e kiʻi tamasiʻi ko eni ʻaki ʻa e lotu fakakalisitiane, akoʻi ki ai ʻa e folofola. Pea tupu hake ai ʻa e kiʻi pēpē ko ia kuo ʻosi papitaiso. Pea ko ʻetau tokāteline faka-Uēsiliana ʻoku tau papitaiso tuʻo taha pē. ʻE ʻikai ke tau toutou papitaiso, he ko e kovinānite ko ia ʻoku hangē ko e mali. Ko ʻetau kovinānite pea mo e fuakava mo e ʻOtua, ʻi hono papitaiso e kiʻi pēpē ko ia. Pea tupu hake ai pē kiʻi tamasiʻi mo ʻetau kovinānite mo ʻetau tauhi mo ʻetau palōmesi. Te tau akonekina ʻaki ʻa e lotu fakakalisitiane pea lotu pea hūfia. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku uki ai he siasi ke ʻomi ʻa e fānau ke lau tohi faka-Sāpate, ke nau akoʻi ai ʻo ʻilo ʻa e tokāteline ʻo e siasi, ʻa e folofola, ʻa e ʻOtua, ʻa Sīsū Kalaisi, ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e Metotisi mo e tui faka-Uēsiliana ʻoku tau tui ki ai. Pea aʻu leva ki he taʻu 10, 11, 12, ʻoku tau fai ai ʻa e confirmation class. Pea ko e taimi ko ia, ʻe toki hanga ai he kiʻi tamasiʻi, pe ko e kiʻi taʻahine, ʻo ʻilo ʻa e tui, mo e tokāteline, mo e folofola, ke fai ai haʻane fili, ke ne tali ʻa Sīsū Kalaisi heʻene moʻui. Tokolahi ʻo e kakai ʻoku nau tali pē, ʻikai ke nau papitaiso he kei siʻi, ke nau ʻilo fakapapau ʻa e tokāteline pea mo e folofola, kae toki fai haʻanau tuʻutuʻuni, mo haʻanau fili ke nau tali ʻa Sīsū Kalaisi. Ka ʻi heʻetau ouau e papitaiso, pea ko e taimi ia, kuo hanga ai he kiʻi tamasiʻi ko ia he kuo ʻata mai kiate ia e maama pea mo e ʻilo, ʻikai toe kau ai ʻa e faʻē pea mo e tamai. Neongo naʻa tau ʻomi kinautolu heʻenau kei pēpē ʻo papitaiso. Koeʻuhi ko ʻetau fiemaʻu ke ʻomi ʻa e fānau ke foaki maʻa e ʻEiki. ʻO hangē ko e papitaiso ʻo Sīsū pea ui ko e foha pe ʻofefine ʻo e ʻOtua. Ka ʻi he momeniti kuo ʻilo ai he kiʻi tamasiʻi, pea tui ʻo tali ʻa Sīsū Kalaisi, ʻe toe ʻomi leva e fānau ki falelotu. Pea ʻoku tau fai ai ʻa e ouau ko eni ko e confirmation. Ko e toe fakapapau, ko e toe fakamanatu. ʻOku ui pē ko e fakamanatu pe ko e fakafoʻou honau papitaiso. Pea tuʻu ai ʻa e kiʻi tamasiʻi ko ia ʻo fai ai ʻene talaloto. Kuo fakamoʻoni ʻene moʻui ke tali ʻa Sīsū Kalaisi. Pea nofo ai ʻo hoko ko e mēmipa ʻo e sino hāmai ʻo Sīsū ko e siasi. Pea ko e ʻuhinga ʻoku tau fakahū ai ko e mēmipa ʻo e siasi. Pea tupu ai mei he kelesi ki he kelesi. Pea ʻoku hangē ko e tui faka-Uēsiliana. ʻOku ne maʻu ʻa e justification pe ko e kelesi haohaoa. Pea ne tupu ai ʻi he kelesi ki he kelesi ke maʻu ʻa e māʻoniʻoni haohaoa ʻo e moʻui. ʻO aʻu ki he momeniti kuo hoko mai ai hotau Fakamoʻui. Ko e ouau ia pe ko e sākalamēniti ia ʻo e papitaiso. ʻOku mahuʻinga ke tau papitaiso, ke ʻetau kau ʻi he fānau pea mo e fāmili ʻo e ʻEiki. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga pē papitaiso ke kau ki he siasi. Ko e taha pē ia ʻo e ngaahi fou, pea founga ʻo e Metotisi, ke papitaiso kau ki he siasi. Ka ko e mahuʻinga e sākalamēniti ʻo e papitaiso, ʻoku ʻi ai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, pea ke tau kau ki he fāmili, pea mo e fānau ʻo e ʻOtua, ʻo hangē pē ko e leʻo naʻe ongo mai he ʻaho e papitaiso ʻo Sīsū, ko hoku ʻAlo pele ena, mou fakaongo mai kiate au. Pea mou fakaongo kiate ia. Ko ena ko koe Sīsū ʻoku ou hōifua ki ai. ʻOku hōifua mai ʻa e ʻOtua kiate koe kotoa pē, kuo papitaiso ʻi he huafa ʻo e Tamai, ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ko e hōifua ko ia naʻe hanga ai he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo ʻave ʻa Sīsū ki he temipale ʻo fai ai hono ʻahiʻahiʻi. Ko e kamata ia ʻo e ngāue fakamisinale ʻa Sīsū. Pea mou meaʻi pē ʻa e talanoa, naʻa ne maʻu ivi, pea ne ikuna ʻa e fili, pea mo e ʻahiʻahi ʻa Sētane, pea fai ai ʻa ʻene ngāue fakamisinale. Ko e ʻuhinga ia naʻe fakakakato ai he papitaiso ʻi he vaitafe ʻo Soatani. Ko e hā? Ko e ngāue ʻoku ʻamanaki ke ne fakahoko, ko e finangalo ia ʻo ʻene Tamai. Ko e tuʻi, kae anga fakatuʻa. Naʻe fie hifo ki māmani ʻo feohi. Naʻe ʻikai hifo mai pē ʻa Sīsū ia, kae kei puke pē hono langilangi. Ke ʻafio ʻi he palasi. Pea ʻikai fie kaungā fononga mo e kau angahala ki he vai pelepela ʻo Soatani ʻo uku ai. Ka naʻa ne feohi pea mo e kau angahala, pea moʻoni pē ʻa e tala naʻe fai ʻe Sīsū. Ko ʻeku haʻu ki māmani ki he kau angahala, ke faitoʻo ʻa e kau mahaki kiate koe pea mo au. Siasi ʻo Nouti, manatu ki hoʻo kovinānite naʻa ke fai pea mo e ʻOtua ʻi he ʻaho naʻe papitaiso ai koe. Pea kapau naʻe papitaiso koe hoʻo kei valevale, pea fai ai kovinānite hoʻo mātuʻa pea mo e siasi naʻa ke tupu hake ai. Pea aʻu ki he momeniti naʻa ke tali ai ʻa Sīsū Kalaisi hoʻo moʻui. Pea toe fakafoʻou ai hoʻo kovinānite. ʻO hangē pē ko hoʻo kovinānite mo ho uaifi pe ko ho husepāniti, ke mo fetauhiʻaki ʻo aʻu ki he ngataʻanga hoʻo moʻui. ʻOku pehē ʻa e sākalamēniti ʻo e papitaiso, naʻe fai ai ʻetau kovinānite pea mo e ʻOtua. Pea ʻoku ʻikai ke faingataʻa ke tau tauhi ʻa e kovinānite ko ia. He ko e ʻaho papitaiso naʻe hifo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fāʻofale ʻiate koe. Pea ui koe ko e ʻofefine pe ko e foha ʻo e ʻOtua. Pea talu mei ai ʻoku hōifua ʻa e ʻOtua kiate koe. Pea neongo ʻetau ʻalu mo foki, ʻetau tōnounou, ʻetau fai angahala, naʻe hifo ʻa Sīsū ʻo pekia, pea toetuʻu ke fakamolemoleʻi ʻetau ngaahi angahala. ʻI he ʻaho ni, ko e uki ia pea mo e kaveinga ki he 2022 Siasi ʻo Nouti. Ke tau fakafoʻou ʻetau moʻui ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. ʻO hangē ko e himi naʻa tau kamata ai, 44. ʻE Laumālie meʻa mai ʻa feitaulalo kia au. Tali ʻa ʻeku feinga ni, haʻu ʻo silaʻi au maʻau. Tāpui hoku ʻatamai ʻo ngaohi haʻo fale ai. Kuo hanga he ʻOtua ʻo ui kitautolu ko ʻene fānau. Pea ne silaʻi kitautolu ke hoko ko hono fāmili, ke hoko kitautolu ko e fāmili ohi ʻa e ʻOtua. Ko e ouau ia ʻo e sākalamēniti ʻo e papitaiso. Ko hono silaʻi ʻetau moʻui, pea fakatāpui hotau sino, ʻatamai, laumālie, ke fāʻofale ai ʻa e ʻOtua ʻo ʻofaʻi. Ko e fehuʻi kiate koe pea mo au. Kuo ke silaʻi ʻa e ʻOtua ʻi hoʻo moʻui? Kuo ke fakatāpui hoʻo moʻui ke foaki maʻa e ʻOtua? ʻE lava ke fakafoʻou kitautolu he fononga e taʻu ko eni. Heʻetau fakafoʻou ʻetau papitaiso. Pea fakapapau ʻoku tau tali ʻa Sīsū Kalaisi. Pea fakahaohaoaʻi ʻetau moʻui ʻo toe fakafoki ki he ʻOtua mo ʻetau kovinānite. Pea ko e taimi ko ē ʻoku tau papitaiso ai ki he siasi, ko e sino hāmai ʻo e ʻEiki. Ko hono tuʻutuʻuni he siasi pea mo e tui ʻo e Metotisi, ko ʻetau hoko pē ko e mēmipa ʻo e siasi, tau maʻu lotu he taimi kotoa pē, he ngaahi maʻunga kelesi kotoa pē. Ke tau ngāue ʻo tāʻakoʻi pea malangaʻi pea tufaki ʻa e ongoongolelei. Pea foaki ʻetau moʻui, lī ʻetau sēniti he lī paʻanga, foaki ʻe hotau talēniti, hotau ivi, ke fai ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua ʻi he siasi. Pea tau ʻofa ki he taha kotoa pē. Ko e ngaahi fatongia ia ʻo e mēmipa ʻo e siasi. ʻOku ʻikai ko ʻetau lotu pē, ka ʻoku tau lotu, pea tau ngāue, pea tau foaki, pea tau fai ʻofa. Ko e moʻui ia ʻa Sīsū ʻene hifo ki māmani. Naʻa ne hifo ke fakamoʻui ʻa koe pea mo au. ʻI he ʻaho ko eni, fakaʻamu ange mai, kamataʻanga ʻo e taʻu ko eni, kau maʻu lakanga, kau mēmipa ʻo e siasi. ʻOku ʻikai hiki pē hotau hingoa ʻi he tohi ʻo e siasi pea tau pehē ʻoku tau kau ki he siasi. ʻOku ʻi ai ʻa e fatongia ke fakahoko pea fakakakato. Ko ʻetau kovinānite ia ʻi heʻetau papitaiso. Kae lava, ʻi he hoko mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ne fakaivia, pea fakafoʻou ʻetau moʻui. Tau hangē ko e talanoa ʻo e ʻaho ko eni, ʻo e palōfita ko ʻAisea. ʻOua te tau manavahē, he kuo huhuʻi koe. Kuo ui hingoa koe ʻo ko ʻoku koe. Ka ke ka ʻalu ʻi he vai, te u ʻiate koe. ʻIo, ʻi he ngaahi vaitafe ʻe ʻikai te mou lomekina. Ka ke ka laka ʻi he afi, he ʻikai te ke mōfia, pea ʻikai lave ʻa e vela ʻo e ulo. ʻOku fakamoʻoni mai he palōfita pea mo e kikite palōfisai ʻe hoko mai ʻa e Mīsaia. Pea hāʻele hake eni ʻa Sīsū, kae hoko mai e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ʻeta manavahē kia hai? ʻOua te ta teteki. Ko ʻeta fononga he taʻu ko eni, ʻoku tau fononga pea mo e ʻOtua. ʻA e Laumālie Māʻoniʻoni naʻe ʻafio he ʻaho ho papitaiso pea talu mei ai mo ʻene kovinānite te ne feʻao pea mo koe. Neongo ʻoku tau lolotonga fononga eni ʻi he penitemiki, ko e moʻoni ʻoku tau manavahē, ʻoku tau ilifia. Pea ko e tuʻu he taimi ni, te tau feʻao ai pē kitautolu pea mo e vailasi. ʻOsi atu ʻa e coronavirus, hoko mai ʻa e Delta, ʻosi atu ʻa e Delta, hoko mai eni Omicron, hoko mai e ʻosi mai e Omicron tau kei lele ai, kuo haʻu eni pea mo e flu corona. ʻOua te tau manavahē. ʻOku tala mai he Saame ʻo e ʻaho ko eni, tuku kia Sihova ʻa e kolōlia pea mo e huafa. Ko e leʻo ʻo Sihova ʻe ʻiate kitautolu ʻetau fononga he funga vai. Ko e leʻo ʻo Sihova ʻoku haʻaki mai, ko ia ke tau fakangeingei. Ko e leʻo ʻo Sihova ʻoku laiki ʻa e ngaahi sila. Ko e leʻo ʻo Sihova ʻoku fahi ʻa ni uloʻi afi. Ko e leʻo ʻo Sihova ʻoku ne lulu ʻa e toafa. ʻIo, ko e leʻo ʻo Sihova ʻoku ne fakafāʻeleʻi ʻa e fanga tia. Ko e leʻo pē ia ke tau fanongo ki ai neongo ʻoku longolongoaʻa ʻa māmani. ʻA e puleʻanga, ʻa e kau taki, ʻa e kau saienisi, ʻa e kau poto. Nau tala he tafaʻaki ko ē ʻoku ʻikai sai ʻa e vēkisini. Tala he kakai ko ē ʻoku ko e vēkisini ia te ne fakahaofi kitautolu. Tala ʻe he poto ke tau fai ē. Tala ʻe he kau taki mo e kau maʻu fafai ko e lelei taha ē. Fakaongo mai he Saame ʻa Tēvita he ʻaho ko eni. Tau fanongo pē ki he leʻo ʻo Sihova. Ko e leʻo ia naʻa ne taʻaki mai ʻa ʻIsileli mei ʻIsipite ʻi he nofo pōpula. Ko e leʻo ia naʻe ʻia Mōsese ʻo ne taaʻi ʻa e Tahi Kulokula ʻo mavaeua ka nau fononga ai. Ko e leʻo ia naʻa ne tataki ʻa ʻIsileli he toafa. ʻIo, ko e leʻo ia naʻa ne fakatūʻuta kinautolu ki he fonua ʻo e talaʻofa. Ko e leʻo ia naʻe ongo mai he ʻaho ʻo e papitaiso ʻo Sīsū ʻi he matangaki ʻa hēvani, kae hifo ʻa ʻitāniti, ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua ke ofi mai kiate koe pea mo au. ʻO ʻikai ke tau tali ke tau mate kae toki aʻusia ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Te tau ʻinasi pē he puleʻanga ʻo e ʻOtua, he naʻe matangaki ʻa hēvani ʻo hifo ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he tatau ʻo e lupe. Ke fakamahino ko e ʻOtua ʻoku ʻiate kitautolu. Pea ko e leʻo ia naʻe ongo mai, ko hoku ʻAlo pele ena, ko koe kuo u hōifua ki ai. Fakafetaʻi. Kuo hōifua mai ʻa e ʻOtua kiate koe pea mo au, ke ta tūʻuta ʻi he 2022. Ko e hā leva ʻataua ʻe fai? Ke fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi heʻene tokaimaʻananga ke ne ʻomi kitautolu ki he taʻu ko eni. Tau fakafoʻou he Laumālie Māʻoniʻoni. Hangē ko e fakafoʻou naʻe fai ʻi ʻUtui ʻi Siulai ʻaho 23 ʻo e 1834. Kei longoaʻa mo vākē, pea kei fehufehuʻi ʻa e lotu fakakalisitiane ʻene hake mai ki hotau kiʻi fonua ki Tonga. Pea fakatahataha mai ʻa ʻAisea Vovole Lātū, pea mo e kāingalotu ki ʻUtui. Pea nau lotu, ʻaho ʻe tolu ʻenau lotu ʻaho mo e pō. Pea hifo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku tau nofo kei fakatalutalu ai ʻa e hisitōlia ʻo Tonga, naʻe hoko ai ʻaho e Penitekosi, ʻa ia naʻe hoko ki he kau ako ʻo ului ai ʻa e toko 1000 ʻi ʻUtui ʻi he 1834. Naʻe hifo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku ʻiloa ko e tō ʻa e ʻofa ʻi ʻUtui. Pea liliu ai ʻo tali ai ʻe he kakai tokolahi ʻetau fanga kui ʻa e lotu fakakalisitiane ʻo fakapapauʻi ko eni ʻa e lotu moʻoni. Pea ʻoku kei tukuʻau mai ai ʻa e tō ʻa e ʻofa. Naʻa ko ha taimi pē eni mo ha taʻu ke tau toe fakafoʻou ai ʻetau moʻui he Laumālie ʻo e ʻOtua ke tau lotu hangē ko e hū ʻa Sīsū naʻe fai ʻi he hili hono papitaiso. Lolotonga ʻene lotu, kuo matangaki ʻa hēvani pea hifo e Laumālie Māʻoniʻoni pea ongo mai ʻa e leʻo. Ko e taʻu ko eni kuo uki ai kitautolu noute ke tau tokanga ange ki he lotu pea mo e lau ʻa e folofola. Naʻa matangaki hake ʻa e fofonga ʻo e ʻOtua ʻo ne hōifua kiate kitautolu mo ʻetau fānau, ʻo ne huaʻi mai ʻa e ngaahi tāpuaki kehekehe pea hifo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo ne fāʻofale ʻiate kitautolu ʻi heʻetau moʻui, ʻi hotau lotofale, ʻi heʻetau fānau, ʻi hotau potu siasi. Pea tau fononga ʻi he 2022 pea mo e loto fakafetaʻi. ʻI he ʻaho ni, ʻoku ou kole atu kia kimoutolu, kapau ʻoku ʻi ai ha pēsoni vai ʻi homou ngaahi lotofale, ke tau fakafoʻou ai ʻa ʻetau kovinānite pea mo e ʻOtua. ʻOku ʻi heni ʻa e pēsoni vai, pea ʻoku ou kole atu ke tuku pē ho nima ki he vai, pea mou angimui mai kiate au ʻi he lea ko eni. ʻE ʻOtua, ʻE ʻOtua, ʻoku ou tuku atu hoku nima, ʻoku ou tuku atu hoku nima, mo hoku vaʻe, hoku vaʻe, vaʻe, ke fakahoko ʻaki ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua he taʻu ko eni. Ke fakahoko ʻaki ʻa e ʻOtua he taʻu ko eni. He taʻu ko eni. Pea ko ʻeku kovinānite ia pea mo e ʻAfiona. Ko e kovinānite ia mo e ʻAfiona. Ke fakafoʻou ʻa hoku papitaiso. Ke fakafoʻou hoku papitaiso. Ke hoko ʻeku moʻui. Ke hoko ʻeku moʻui. Ke fakahoko ai ho finangalo. Ke fakahoko ai ho finangalo. ʻI māmani kātoa. ʻI māmani kātoa. ʻO aʻu ki he ngataʻanga ʻo ʻeku moʻui. ʻO aʻu ki he ngataʻanga ʻo ʻeku moʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Tuku pē ho nima ʻi he vai, ka te u fai atu ʻa e lotu ko eni. Pea ko e lotu ko eni, ko e lotu faka-Uēsiliana ʻa Sione Uēsilē ʻoku ʻiloa ko e Covenant Prayer of John Wesley. Pe ko e lotu ʻo e kovinānite ʻa Sione Uēsilē. Te u lau pē ʻa e fakapālangi, fakataha pea mo e fakatonga, kinautolu ʻoku nau fanongo mai, ke nau mahinoʻi. Let us pray John Wesley's Covenant Prayer. Ko e lotu ʻo e kovinānite ʻa Sione Uēsilē. I am no longer my own, but yours. ʻOku ʻikai te u kei ko au, ka ʻoʻou. Put me to what you will, place me with whom you will. ʻAve au ki hoʻo fokotuʻutuʻu, Tuku au ki ha taha pē kuo ke finangalo ki ai. Put me to doing. Put me to suffering. Tuku kiate au ke u ngāue. Tuku kiate au ke u mamahi. Let me be put to work for you or set aside for you. Tuku ke u ngāue kiate koe, pea ke u tatali kiate koe. Praise for you or criticize for you. Ke fakahīkihiki koe, pe ke manukia maʻau. Let me be full, let me be empty. Tuku mai ke u fonu, tuku mai ke u maha. Let me have all things, let me have nothing. Tuku ke ʻoʻoku ʻa e meʻa kotoa pē, tuku kiate au mo e masiva ai. I freely and fully surrender all things. Kuo u tauʻatāina pea tukulolo. Kakato atu ʻa e meʻa kotoa pē. To your glory and service. Ki ho kolōlia mo hoʻo ngāue. And now, O wonderful and holy God. Pea ki he lolotonga ni, ʻe ʻOtua motu atu mo māʻoniʻoni. Creator, Redeemer, and Sustainer. Ko e fakatupu, fakamoʻui, pea mo e fakahaofiʻanga. You are mine and I am yours. Ko koe ʻoku ʻoʻoku, pea ʻoku ʻoʻou au. So be it. Pea ke pehē ai pē. And the covenants which I have made on earth, pea ko e kovinānite kuo u tukupā ʻi māmani, let it be also be made in heaven. Ke pehē ʻene ʻiloa ʻi hēvani. Pea ke tau lea fakataha. ʻĒmeni. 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 Mālō. Ke tau hiva tuku ʻi he 535 ʻo e himi. 535. Hiva ʻo e fakamanatu ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e ʻofa hulu siʻi ʻofa ʻEiki. Ki he sētuata, tokoni sētuata, Lavaka Malakai, ke ne hū maʻa kitautolu. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko koe ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻa hoʻo ʻAfio. ʻIo. Mau fakafetaʻi atu ʻe ʻOtua ʻi he tāpuaki moʻui kuo mau aʻusia moʻui ai ʻa e uaʻi Sāpate ʻo e ʻuluaki māhina ʻo e taʻu foʻou ko eni. Mālō. Ko e ʻofa pea mo e tauhi lelei ʻa e ʻAfiona, mau aʻusia ai ʻa e ʻaho ni. ʻIo. ʻAho eni ʻoku mau fakamanatu ai ʻa e papitaiso ʻa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻIo. Papitaiso ʻi hono taʻu 30. Taʻu pē tolu ʻene ngāue, pea lava lelei pea ne pekia. ʻIo. Ka koeʻuhi ko e leʻo ʻo e ʻaho fakakoloa, ʻoku ʻaho pele koe. ʻIo. Ko koe kuo u hōifai. ʻIo. Mālō. ʻIate kimautolu ʻo toka mai e finangalo ʻo ho ʻAfio. ʻIo. ʻIo. Ko e tuʻi ʻa e ngaahi tuʻi. Ka naʻa ne hoko ʻe ia ko e sevāniti ʻo kata he ʻai ʻo e manu. ʻIo. Mālō. Pea fononga atu ai, pea mo e ngaahi mamahi, pea mo e ngaahi faingataʻa ʻo e moʻui. ʻIo. Pea neongo naʻe pēkalae, pea ʻanuhia, pea manukia. Mālō. Kae kītaki pē ke aʻu ki Selusalema, ke fakakakato e finangalo ho ʻAfio. ʻIo. Mālō. Ko e koloa ia pea mo e tāpuaki ʻo kimautolu, kuo uki kiate kimautolu, ke mau hoko ko e kau fai fatongia ʻi he fungavaka ʻo e siasi. ʻIo. Meʻa ia ʻe hōifua mai ai ʻa ʻitāniti kiate kimautolu. Mālō. ʻO kapau te mau tali ʻa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ʻi homau loto. Ke fai ʻaki ʻa hoʻo ngāue pea mo e ngāue tisaipale ʻi he fungavaka ʻo ho siasi. ʻIo. ʻIo. ʻE ʻikai ngata ai ke mau ʻulungaangaʻi faka-Sīsū Kalaisi he fāmili. Mālō. Ka ke mau ʻulungaangaʻi faka-Sīsū Kalaisi ha feituʻu pē te mau fononga ai. ʻIo. ʻE aʻu ke mau fai fatongia ʻi he siasi. Ke hoʻata meiate kimautolu ʻa e ʻulungaanga ʻo Sīsū. ʻA e ʻofa, ʻa e fakakātaki pea mo e anga mokomoko. Ke toka ia homau loto. Koeʻuhi kae hōifua mai ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu. Mālō. ʻIo. Mau fakafetaʻi atu ʻe ʻOtua ʻa e sīpinga ʻo e ngāue fakamisinale, pea mo e ngāue he fungavaka ʻo ho siasi. Ko eni e tokotaha kuo ke tuhuʻi mei ʻitāniti he hifo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻIo. ʻIo. Ko Sīsū ke fakamuʻomuʻa he mau meʻa hono kotoa pē. Mālō. ʻE tuku pē muʻa ʻe ʻOtua ke hoko ʻa Sīsū Kalaisi ko e siate folau ia ʻo e ngāue ʻa e siasi he taʻu ko ē. Mālō. ʻOtua, mau fakamālō atu ʻi he mānava kuo tō pea mei ho pani. Mau fakamālō atu he teu malanga. Mālō. Fakamālō atu he lotu pea mo e ʻaukai. Maʻu ivi ʻa ho pani, he kuo fai e fetākiaki fakalaumālie pea mo e Laumālie ʻo e ʻAfiona. Pea fai ʻaki ai hono takao ʻaki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻa ho ʻAfio. Pea fai ʻaki hono fafanga fakalaumālie ʻa e kakai ʻa ho siasi he ʻaho fakakoloa ko eni. Mālō. ʻOtua, mau hanga ki ho ʻAfio, mau hūfia atu ʻa ho pani, pea mo e ui kuo fai ki he potungāue ko eni. ʻIo. Ke tokangaekina hono tauhi e potungāue ko eni, ka ko e ongo matakali ʻe ua. ʻIo. Ka neongo e tō kehekehe ʻa e tukufakaholo naʻa mau tuku ai, ka mau kole ha kelesi, pea mo ha ivi ʻoku lahi ki ho pani. ʻIo. ʻE fakamāʻopoʻopo ʻaki kimautolu ʻe he ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻa ho ʻAfio. ʻIo. Foaki ivi kiate ia ke fakakātoa ʻaki ʻa e fatongia malanga ʻi he ʻaʻahi kakai, ʻi he ako Tohi Tapu, kae ʻumaʻā e ngaahi fatongia kehekehe kotoa pē ʻo e siasi. He ʻoku ʻikai ko ha fatongia siʻi, ka ko e fatongia ʻoku mafatukituki. Ka ko e lavaʻanga ʻo e ngaahi fatongia, Mālō. ko e ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻIo. Naʻe fāʻofale ʻia Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi. ʻIo. Kuo mau hanga atu ki hoʻo ʻAfio. ʻIo. Mau kole pē muʻa ʻe ʻOtua ke kau ʻiate ia, neongo ʻene hama taha. Mālō. Ka fai pē ʻa e vakavakau, pea vakavakaua pea mo e Laumālie ʻa hoʻo ʻAfio. ʻIo. Ke fakakakato ʻa hono fatongia ko e faifekau ki he siasi. Mālō. Mo hono fatongia ko e tamai pea toe faʻē ʻi he taimi pē taha. ʻIo. Ke tauhi ʻa e fāmili. Mālō. ʻUfia atu ʻo mele ako lotu kae ʻumaʻā Metuisela. ʻIo. Kae ʻumaʻā ʻOfahingi Foʻou, kae ʻumaʻā Kalesita. ʻIo. Ka pehē ki he fānau lupe ʻa e toenga ʻo e fānau. Pea mo e ako kuo nau fai, pea mo e ngaahi taumuʻa kuo nau fili ki ai. Ke fai tāpuekina mai ʻe he ʻAfiona ko e kamataʻanga ʻo e poto ko e ʻapasia kiate koe. ʻIo. ʻIo. Mei he kovi ko e ʻilo ia. Ka ke poupou ʻa honau ngaahi ʻulungaanga mo honau ngaahi talēniti ki ho pani. Koeʻuhi kae faingofua ʻa e ngāue ʻa e faifekau ʻi he siasi pea mo e fāmili. Ke kau mai Laumālie ʻa hoʻo ʻAfio. ʻOtua, mau hanga ki hoʻo ʻAfio ʻa e mānava kuo tō. Tuku pē muʻa ia ke tongi ia kiate kimautolu. Setuata kae ʻumaʻā e ongo setuata mālōlō. Pea mo e ngaahi fāmili kotoa pē ʻo e siasi mo kinautolu ʻoku fanongo mai he ngaluope. ʻIo. Tuku pē ke mau kei maʻu ivi ai mo maʻu kelesi pea mei he ʻAfiona. Fakakakato ʻaki ʻa e fononga ʻoku mau fai. Pea mei taimi ki ʻitāniti na. Mālō. ʻAi meʻa pē ke aʻusia lotu vaivai ko hake atu, mau kole ke fakakakato pē hoʻo ʻAfio. ʻO feia muʻa ʻOtua ʻo fofonga ʻo tali kimautolu ko ho fānau. ʻIa Sīsū Kalaisi, ka ko e ʻAlo, ka ko koe homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Ke tau fakaʻosi. ʻEa ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, pea ke nofoʻia ia ʻi he setuata, ʻo setuata mālōlō, pea mo siʻi ngaahi fāmili kotoa pē ʻo Nouti. Ke mau fononga ʻi he 2022 pea mo e manatu ki homau papitaiso, pea fakamaʻu ai ʻemau kovinānite, pea ke hifo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fakafoʻou kimautolu, ke mau fononga ʻi he taʻu ko eni ʻi he moʻui ʻoku foʻou, pea fakahoko ai ho finangalo ʻi he tōkanga ngoue ko Nouti, pe ko ha potu pē ʻoku ke ui kimautolu ki ai. ʻIo. Ko ʻemau kovinānite ia mo e tukupā, pea mo e fakafoʻou homau laumālie mo ʻemau moʻui, ʻi he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. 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 Mālō. Kole pē ke u kau fakataha atu pē, pea mo e fakatapu naʻe kamata ʻaki ʻo ʻetau maʻunga kelesi pe ko e malanga hono ua e taʻu ko eni. ʻI he fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi, ko e kei taki muʻa ʻi he fononga ʻoku tau fai he taʻu ko eni, tau kau fakataha, tau toe feʻiloaki he ngaluope. Pea fakamālō lahi atu, lotu kuo fai ʻe he tokoni setuata Lavaka Malakai. Mālō. ʻI he kau fakataha pea mo e setuata mālōlō, Pulotu Holoaki. Mālō. Mālō lahi atu foki, ʻoku ou mamata hifo ki he Facebook ʻa, ʻoku heni pē ʻa e tangataʻeiki setuata Viliami Toʻia, kae ʻumaʻā Viliami Fīnau, pea pehē mo kinautolu ʻoku nau fanongo mai ki he malanga ʻo e ʻaho ko eni. Pea neongo kuo fononga atu ʻa Meleane Malakai ki he ngāue, ka ʻoku ou fakamālō lahi atu, koeʻuhi ko e kau mai ʻi heʻetau malanga he Sāpate ko eni. Pea fakatauange pē ke fai tāpuekina kimoutolu, pea mo e fononga ʻo e taʻu ni, mo e kaveinga kuo fokotuʻu atu mei taumuʻa, ke tau fakafoʻou he ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, he manatu ki hotau papitaiso. Pea ke fakaivia ai kitautolu ʻi he lotu pea mo e ngāue, ʻi he tui pea mo e lau folofola, ʻi he ʻaukai pea mo e ʻofa ki he ʻOtua mo e ʻofa ki hotau kaungā fononga. Ko ia, ʻi heʻetau fononga atu ko eni, ʻoku ou kole atu, te tau malanga pē ʻi he Zoom, ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakahoko ʻi he Zoom hangē ko ia ko e ʻaho ni, ʻoku lava ke mou hū mai ke tau kau fakataha. Ko e taimi ko ē naʻe he taʻu kuo ʻosi naʻe hiki pē ʻo toki fakahoko atu. ʻOku ou tui, ʻoku toe kiʻi hiki hake he 2022, fakamāfana ange ʻetau kau fakataha talu pē mei Falaite ʻo e uike lotu, kau mai mo e Setuata Mālōlō, ongo Setuata Mālōlō, pea ʻaho ni ʻoku ou fiefia. Faingamālie kia kimoutolu te mou lava hū mai, mou hū mai he Zoom, ko e fika tatau pē, taimi 12, hoʻatā Sāpate kotoa pē. Pea kimoutolu ʻe ʻikai lava hū mai, fanongo mai pē. Ka ʻoku ou fakamālō lahi atu. Pea ʻoku ou tui pē lelei kia kimoutolu, lava pē hangē pē ʻoku tau ʻi Saione ʻi Nouti, ʻo tau kau fakataha ʻi he lotu. Ko ia ko e kiʻi liliu ia he taʻu ko eni, pea tau fononga atu ai pē, ko e hā e taimi, ʻo foki leva ki Saione. Pea ʻi heʻetau lava ko ia ʻo lotu fakataha ʻi he Zoom ʻi he Sāpate kotoa pē, ʻoku ou fakaʻamu leva ke ʻatu ʻa e kiʻi vahevahe ko eni ke tau kau fakataha. Ko ia ko e Sāpate kahaʻu, kole atu ki he tokoni setuata Lavaka Malakai, ke ne teuteu mai ʻa e malanga, tau founga peheni pē. Pea ʻi he Sāpate hono 23, te u kole ange ki he setuata mālōlō, ka lava ʻe Tuʻipulotu Holoʻaki ʻo fai e malanga, pea ka ʻikai, te u fakahoko kia Ikuvalu, kae tuku ange kia Tuʻipulotu Holoʻaki, ko eni tau kau fakataha, ka faingamālie, ko e hā ho fofonga, ʻoku ou ʻilo pē ʻoku kei fononga pē ʻi he sivi ki ho fofonga, pea kapau ʻe ʻikai lava, pea te u kole ki he setuata mālōlō ʻe taha, sai foki ʻoku ʻi ai mo ho partner, ke fakahoko ia e malanga. Pea ko e Sāpate fakaʻosi, te u kole ange ki he setuata ʻo e siasi, Viliami Toʻia, ke ne fakahoko mai ia. ʻOku mou meaʻi pē foki e setuata ʻoku ngāue, pea ʻoku lahi e taimi ʻoku mou ʻi ai he fonongaʻaki mei Fonitana ki Heveli, pea ʻoku ou tui faingamālie ki he ʻaho 30, ke fakahoko ai ʻa e malanga. Pea ʻi he Sāpate ʻuluaki ʻo Fēpueli, ka tau kei hokohoko atu ai pē, te u fakakakato pē ʻa e malanga, pea ʻi he Sāpate hono ua ʻo Fēpueli, kole ange kia Viliami Fīnau, ʻaho 13, ke ne fakahoko ʻa e malanga ko ia. ʻOku ou tui ko e kiʻi vahevahe atu pē ia, he taimi ni ʻo aʻu ki he Sāpate 2 ʻo Fēpueli. Ka ʻi he taimi tatau pē, ʻe kei fakahoko atu pē, ko e māhina ni tau fakataha e talāsiti ʻi he ʻaho Tūsite ʻi he Zoom pē. Te u toe fakahoko fakamanatu atu, ko e talāsiti te tau fakataha ʻi he taimi 7 efiafi Zoom he Tūsite, mou hū mai ke tau fakataha ko e taha ia ki he ngaahi meʻa ke fakakakato ʻi he falelotu, hangehangē pē kuo maau mālie, pea mo ha ʻaho ke tau fakataha atu ai ki ha ngāue fakasiasi ke fakamāʻopoʻopo. Pea ko e fakataha kōmiti finance, ʻoku fai ia ʻi he pō Tuʻapulelulu, Zoom he taimi 7. Pea ko e kōmiti music and worship, ʻoku fakataha ia ʻi he, ʻikai, ko e talāsiti ʻoku fakataha he 10 ki ʻapisiasi he Mōnite. Ko e Tūsite, Zoom he taimi 7, ʻa e kōmiti lotu, music and worship, ki he fakamāʻopoʻopo ko ia falelotu. Pea ʻoku fai mo e training, manatuʻi foki kuo ʻosi ʻi ai ʻetau TV ʻi falelotu. Pea mo ʻetau sound system ʻi naʻe fakafoʻou. Pea ʻe ʻomi e kautaha naʻa nau fokotuʻu, ʻo fai e kiʻi fakahinohino hono ngāueʻaki e TV, pea mo e sound system foʻou ko ia, fakahoko ia he taimi 4 ʻi he ʻaho Pulelulu. Ko ia ʻoku faingamālie lava mai taimi 4 ki falelotu, fai ai e training hono ngāueʻaki ko ia mei he system ko ia. ʻE ko e taimi te tau foki ai ki Saione, ʻe lava pē ʻo kei hoko pē live, pea hulu ʻetau malanga mei Saione, kapau te tau foki ki Saione. Pea ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e sound system ko eni, Naʻe fakafoʻou hono ngaahi sipika ʻo e falelotu ke toe lelei ange ʻetau meʻangāue. Ko ia ko e talāsiti taimi 10 ki falelotu he Mōnite, pea ko e kōmiti lotu, pea mo e sound system, pea mo e ouau lotu, Zoom he pō Tūsite he 7, kōmiti finance, ʻaho Tuʻapulelulu, taimi 7, fakamāʻopoʻopo ʻetau ngaahi meʻa fakapaʻanga. Ko e ngaahi fakataha ia ki he uike ka haʻu. Ko tautolu ko ia kau Tonga, fakaʻamu pē, ko e Sāpate 23 pe ko e Sāpate 30, hili pē ʻetau malanga, pea tau Zoom ai, fai haʻatau kiʻi fakataha, hili pē ʻetau malanga. Pea tau fakataha ai, sio ki he ngaahi fokotuʻutuʻu ngāue, pea mo e ngaahi fatongia ʻo e 2022. Fakahoko ia hili ʻa e malanga ʻo e ʻaho 23, ka ʻikai lava he 23, te tau fakakakato he ʻaho 30, ʻi he hili pē ʻa e malanga. Fakakātoa, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, ʻofa ke fai tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻOtua, pea mou kei tauhi ai pē ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni ke mou malu, he ʻoku fuʻu lahi ʻaupito ʻa e kaka ki ʻolunga ʻa e toʻu mahaki ko eni pea mo e coronavirus, pea kuo aʻu ki he tuʻunga kuo tala mei he ngaahi fale mahaki ʻoku ʻikai ke kei ʻi ai ha loki ia ke hao ange ki ai ʻa kinautolu ʻoku puke. Kae fakafetaʻi pē kuo ongo mei he ngaahi loto fale ʻo e siasi, tatau pē Siasi Tonga pea mo e kāinga pālangi, ʻoku tau kei hao pē ʻi he coronavirus, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha kau puke, neongo naʻe ʻi ai pē kiʻi faʻahinga tokosiʻi pē ka kuo sai, tō maʻamaʻa pē. Pea ko e hā ai e tuku ʻetau lotu mo ʻetau hū, ke hifo e Laumālie ʻo fakapulupulu maluʻi kitautolu pea fakafoʻou ʻi he hala fononga ko ia ko eni. Ko ia, fakafetaʻi, pea mo e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, ko ʻetau lau folofola, fakahoko atu maʻu pē ʻi he Facebook ʻa he ʻaho kotoa, ke tau lau pē, pea fai ai ʻetau lotu mo e ʻaukai, mo e maʻu ivi, fakalaulauloto ki he ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻoku fai maʻau pea mo au. ʻOfa atu au, pea mo e kiʻi fāmili, kiate kimoutolu kotoa, pea mo e tuʻa ʻofa atu. Mālō hoʻomou meʻa mai, mou meʻa kiate kimoutolu ʻa e ʻEiki, tuʻa ʻofa atu. Mālō, mālō, ʻio, ʻofa atu, ʻio, ʻofa atu.